Die Geschicht do jetzt hot mer de Michael K. erzählt un ich hab e Gedicht draus gemacht. De Michel aus de fünfte Klass. De Michel aus de fünfte Klass hot beim Wannerdag sein Spaß. Er hot sei Freunde um sich rum, die babblen, rennen, kaspern dumm. Des Fräulein Fratz sieht des gar net gern un kratzt sich bees am kleene Hern. Die Kinner sollen uf se heere, halt brav sei un net steere. Do dut de Michel, der freche Grutze, sich Händ un Schnut am Kleed abputze un verschmiert de Ev in ihrer Not ihr scheenes Kleed mit Leberwurschtebrot. Was soll denn des? Die Fratz dut schenne. Kannst du dich da nie benemme? Der Kanal is voll, mir langt's mit Terz. Zu mir an die Hand, Schluss mit de Ferz. Dem Michel dut es gar net passe. Sei Kumpels finnen's aa net klasse. Un so laaft er, aach wann's em net so gfallt, Hand in Hand mit de Lehrerin durch de Pälzerwald. Uf eemol ännert sich der Wanderweg. Es kummt e Bächel mit em kleene Steg. Die Fratz losst den Michel geh. Beide dun am Bachrand steh. Sie meent: Fallst du do ins Wasser nei, tret ich in dein Hinnere nei. Alles klar, sagt de Michel druff. Alle Kinner laafen los, passen all schee uff. Kenner macht en falsche Schritt. Sie gehen langsam, jeder kummt gut mit. Jetzt is de Michel an der Reih. Er rennt los un fallt net nei. Er balanciert am Rand vum Brickel, zum Bächel fehlt em bloß e kleenes Stickel. Owacht! ruft des Fräulein Fratz. Sie will en halte, macht en Satz, doch die Brick is babslich feicht, deshalb sie den Kerl halt net erreicht. Sie kummt ins Stolpere, ritscht un fallt, die Fratzen hart ufs Brickche knallt un schlittert uf den Brickematsch un plotzt ins Wasser. Platsch! Die Kinner sin ganz bees verschrocke. Die Fratz dut bleed im Bach drin hocke. Ihr Brill is uf der Nas verrutscht. De Pulli is de Bauch hochgflutscht. De Michel steht an der Seit un grinst. Er schelmisch uf des Fräulein linst. Die Händ hot er in der Hosetasch. Un, Fräulein, wer tret Ihne in de Arsch?